jouj im jijet. Iọkwe koṃ aolep. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im jino program in an jota in, ikōṇaan bōk iien in ilo ad jouj kaṃṃoolol Anij kōn pepe kein an ñan kōj jiṃor. Koṃ kanooj eṃṃool kōn ami kar kobatok jouj doḷọk im kakkijeik late Mayor im Irooj Junior Mangingi Kabua. Ilo tōre in kiiō inaaj leḷọk ñan rūkaki bwe en bōktok jar in kōpeḷḷọk ad wōj ilo jota in. Imaroñ kūr ñan rūkaki Reverend Balbina John. Jouj jar kiiō. Kōmij badikdik iṃaan mejaṃ Irooj ilo jota in, eaorōk kōbweḷap kōn ke Irooj Mayor Mangingi Junior Kabua ej itok ñan jeṃḷọk eo an. Kōmij juon-eik ilo tōre in im elōñ naan ko kōm naaj roñjaki rej itok āliktata im mour eo an. Ak kaṃṃoolol eok kōn kōjparok aṃ ñan e iuṃwin iiō ko relōñ kab family eo an, ajri ro nejin. Charlene eo me ear jipañ e im jutak iturin, eñin ej itok ñan jeṃḷọk in kiiō mour eo an. Im kōm ban bar ba jabdewōt men ko kōm ar ba ilo tōre āinwōt. Kōnke eṃōj aṃ bōk ak ejjeḷọk am maroñ ioon kain wāween in ewaḷọk kiiō. Men eo dein kōm maroñ ba kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar pād ippān erom juon likao in aelōñ kein, irooj in aelōñ kein, mayor in aelōñ kein, eo me ear bōk kuṇaan bwe aelōñ kein ren wōnṃaanḷọk ilo jabdewōt development ko me ear kōṃṃani. Ilo an kar jerbal ñan council, juon iaan ro me raar hold position ko me reutiej ilo council ko an aelōñ kein am. Kiiō kōmij itok ñan roñjake naan ko kōn e, āliktata innām ebar ejjeḷọk bwe aolep jeṃḷọk rej pād ippaṃ. Jeraaṃṃan iien in jān jinoin ñan ke enaaj jeṃḷọk. Āindein ij jar im kajjitōk kake ilo etan Nejiṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool, Reverend. Ilo kiiō ñan aō kile aolepen ri-utiej rein ad, ijin epād ippād jeban eo an ad First Lady eo, cabinet member ro, ṃweo iṃōn Irooj, epād ippād Irooj ḷapḷap Kotak Loeak. Im aolep irooj ro ad ilo peḷaakin laḷ in. Kile ñan speaker eo, vice speaker eo, ro uwaan Nitijeḷā eo, im ro karijeraer. Im kōṇaan kile koṃ wōj kajjojo bar juon alen koṃ ar kobatok ilo jota in. Ilo laajrak in program in ad ilo jota in, eo enaaj itok im kōnono ilo etan baaṃle in an Irooj Mimi Kabua, barāinwōt Lerooj eo an aelōñ in, Lerooj Esther, ñe imaroñ kile Minister Jiba Kabua. Iọkwe ñan aolepen wōt jeje. Ewōr jidik ba eotan baaṃle eo an mayor eo nejid, jibwid. Ij ba baaṃle eo ej kōnono ilo etan Charlie, kōrā eo Belen, Junior Mañiñi Kabua. Baaṃle jiji eo aer. Late kab Eleanor. Āinwōt kōnono, ak enaaj itok wōt Junior. Kōm ej aolep jeḷā kaki. Baaṃle eo an Junior, jinen ej Elma, jatin Minister Bejaino. Im aḷap eo in ear aikuj eṃṃakūtkūt ilo utaṃwe in ej kōjeṃḷọk rainin. Ikōṇaan barāinwōt kobaiktok ro jet nukun Junior. Rej jab ettoḷọk mejro ṃōttan iaelōñ eo. Baaṃle eo Johnny. Ak ikōṇaan ṃokta bōk iien in bar kaṃṃoolol bar juon alen kōn ami wōj kar joḷọk eo raorōk ami baaṃle ko ami bwe koṃ in kobatok ilo iien in, iien eo āliktata ilo mour an juon armej. Kalbwin ilo bwe pojak aolep jerbal ko unin ad wōj tadjini. Ak ikōṇaan jidik ke pallip jej kōnono kōn bridge. Im bridge eo in, baaṃle in an ḷōḷḷap eo ear bōktok baaṃle an, ak e eo ear bar irooj ḷōḷḷap in aelōñ in. Ijo in ear katōt er ṇa ie. Im ijo in irooj ḷọk ruj im rūttoḷọk ijin. Im koṃwōj loe ro in kiiō lep ak wūleej im iaer ijjino. Juon in ijin. Im ro iaan ro nejin ḷōḷḷap eo rej babu ijin. Ak kiiō, ewōr kiiō jibwin ḷōḷḷap eo ear jino ijoko im pād in ijin. Im Junior ej barāinwōt eṃṃaan in Rālik. Emaroñ kar bar kallib ilo bwidej kaṇ an aḷap eo an. Emaroñ kar barāinwōt kallib ilo bwidej ko an jibwin Ikwajle. Im barāinwōt jiṃṃaan Ikwajle. Ak āne ke jet iṃaan irooj ḷōḷḷap Jeimata. Im e ej ṃōttan eṃṃaan ro rej bōtōktōkin bwij eo aer, bwij eo an raan ṇo aelōñ in. Kōmjeañ eṃṃaan, kōmij kiiō jerbal ñan armej ro rej jeban ḷōñ an kaibue. Im ña inaaj kōnono ilo etan lerooj eo, eo ear kappok eō bwe ña in kōnono ilo etan. Kōnke ejjab bar kanooj eṃṃan an mour, ettoḷọk bar obrak kōn būroṃōj im tūriaṃo kōn aolepen eddo in mej in an ḷe nejin. Kadkad ko an lerooj ṇe i aelōñ in ej nejin e juon eo. Junior ear juon mayor an Naṃo. Juon eo me ebwe an kar kate rupe ānbwinnin kōn aelōñ in juon ad wōj. Ak juon eṃṃaan eo ebwe an kapeel im loḷọkjeṇ im kadik meḷak an eṃṃakūtkūt. Ij tōmak aḷap eo an ear loe kile ke enaaj kar juon ri tōl ilo jukjuk im pād eo enaaj kar pād ie. Elōñ an kar plan ālikin an naaj kar kadeḷọñ jerbal eo an āinwōt juon mayor, ear ba ekōṇaan kajjioñ bōk kuṇaan ilo Nitijeḷā. Im juon eo eṃṃaan ilo aō watōke ej juon luujḷapḷap, ejjab ñan baaṃle ijin ilo ri-bar in, ak barāinwōt baaṃle juon an Imejro in ilo ṃōñā an kaibuke. Ikōṇaan barāinwōt ba ijin ke kōrā eo jinen ḷadik ro. Kiiō ewōr ḷalem eṃṃaan kab ḷalem kōrā rej mour wōt. Kōrā eo jinen rainin ej Miriam Jatū. Ettoḷọk bar obrak kōn būroṃōj. Ear kajjitōk ippa bwe ña in kōnono ilo etan barāinwōt in kaṃṃoolol. Ba in kaṃṃoolol bar juon alen koṃwōj kōn ami kar kobatok. Ekwe, ejjeḷọk bar jabdewōt meḷeḷe inaaj leṃaanḷọk wōt. Ekwe, ejjeḷọk bar juon naan ekāāl ijeṇḷọkin wōt ad kaṃṃoolol koṃ, kaṃṃoolol kōn rainin juon raan eṃṃan ñan ad kōjeṃḷọke armej eo me ear bwe an eṃṃan, popular ippān elōñ armej in Ṃajeḷ. Eñin jej loe, ejjab kōj wōt rūtto jaar kanooj in ṃōṇōṇō ippān, ak elōñ ṃōttan ilo epepen eo an raar jādetok, bōktok naan in būroṃōj eo aer. Ikōṇaan barāinwōt bōk iien in im kaṃṃoolol aolepen eṃṃaan ro raar likao Naṃo ro eḷaptata raar kōṃṃane libwi im ḷoor wōt jekjek eo an libkai ilo ri-bar in, eo me ej barāinwōt jekjek in libkai ilo āne tok ria. Aolepen wāween ej wōnṃaanḷọk wōt. Ibar kaṃṃoolol bwe ededeḷọk im jej ḷoor wōt karōk eo an eo jei ear barāinwōt mootḷọk im ej publish e. kaibōke. Ear ba ñe kōmwōj jino juon lep, en āinwōt lep kaṇe ilo āne Victoria, etan āne in Bukweḷ ko. Eo ba kaṃṃoolol bwe aolepen jerbal kein retōprak, reaiboojoj. Naaj bōjrak ije. Koṃṃool Irooj Jiba Kabua. Ij wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ad, bar utiej im ṃōṇōṇō bwe epād ippād juon iaan irooj ro ad reḷḷap ilo Rālik, eo enaaj itok im bōktok naan eo an irooj ro reḷḷap jet ṃōttan men ilo Rālik. Im ñe imaroñ kile Irooj ḷapḷap Kotak Loeak. Test, test. Ikōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol ṃoktata MC eo ad ilo iien in kōn an kile eō bwe in maroñ in ba jidik ilo rainin ekanooj aorōk ekkar ñan ṃanit in ad ilo aelōñ kein. Illepen ikōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol Anij, kobaḷ ilo naan in jar ko kōn juon raan eṃṃan etak aō im ejjeḷọk wōt, ejjeḷọk wōt ko remaroñ in kar bōbrae jet iar wōj bwe ren kar jab maroñ in kobatok ilo iien in. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn wāween kein. Jillọkin ikōṇaan bar leḷọk naan in kaṃṃoolol kōn ijin mour kab ājmour kab aenōṃṃan in me jej pād kake ijin ie, ijin rainin. Kiiō inaaj wōnṃaanḷọk im bōk jidik kuṇaō āinwōt letok ñan ña ilo iien in. Ikijjien ḷadik in ad jako jān kōj ilo mour in. Āinwōt ad wōj jiṃor meḷeḷe. Im iaan Minister Jiba kwaḷọk kōn aorōkin kar jerbal ko an āinwōt juon eo ear mayor ñan aelōñ kein. Im ebar ṃōj an kwaḷọk ke ejjab ijo emaroñ kar kallib iien in, ak ej barāinwōt ijoko jet ilo Rālik. Elōñ an wūliej ilo Kuwajleen, elōñ an ilo Aelōñḷapḷap. Im ejjab aikuj kar jikin an pād. Im jej bar kaṃṃoolol kōn wāween kein me eṃōj an Anij karōki bwe en āindein. Ekwe ijeḷā ke rainin juon raan eo Anij in eddo mejatoto eo an ikijjien tūriaṃo ak būroṃōj ñan rein jet me ak ro me mejin ej jelōt er. Im ikōṇaan ba ke enaaj āliktata inaaj ba jidik eo, inaaj kōṇaan kwaḷọk jidik aō naan in kaenōṃṃan. Iọkwe āinwōt ad meḷeḷe ke rainin kiiō juon raan in mej. Im men in mej eoktak jān men otemjej. Kōnke mej, jej jab kūr armej ñan mej. Mej ej kūr armej. Eoktak jān keemem im men kaṇe. Bwe ñe jej keemem, ekwe jej aikuj in kūrtok armej bwe ren pād ilo keemem kaṇ ad. Ekwe ejjab ṃool ippān mej. Mej ej make kūr armej. Im juon in ṃanit Anij eṃṃan eo an rūtto ro katakin kōj kake. Im jej āinwōt kōn ñan rainin. Ij kaṃṃoolol kōn ke imaroñ in bōk jidik kuṇaō iturin ḷadik in. Im āinwōt ad bar meḷeḷe ke rainin jej bar maroñ in jitdaṃe doon ñan ad wōj maroñ in jeḷā kajjien doon. Ekwe rainin, I mean, ḷadik in ej juon ad wōj irooj, āinwōt ad wōj meḷeḷe kake. Ak ej juon an armej ro ṇe kōmro maroñ in epaake doon ilo āne eo me rej ba Ānibwōj ilo aelōñ in Kuwajleen. Ej ṃōttan baaṃle kaṇ aō ilo Ānibwōj ilo Kuwajleen. Im ij ba kaṃṃoolol imaroñ in kobatok ilo iien in, ilo iien in jej itōn kōjjeṃḷọk ippān. Ekwe inaaj bōjrak ijin ak kiiō inaaj bōktok jejjo juon naan in kaenōṃṃan ñan rein me mejatoto in eḷap an jelōt er. Mejatoto in būroṃōj in. Im naan in kaenōṃṃan aō kein kajuon ej itok ikijjien naan eo an Job. Juon iaan ḷōṃaro reḷḷap ilo Baibōḷ. Job. Āinwōt ami wōj jiṃor meḷeḷe kake. Job ilo tōre in mour ko an, ear jab jeṃḷọk an Anij jeḷọk men in mālejjoñ ñan e. Kōn ke ej lale eo joñan tōmak eo an. Im eo joñan an lōke Anij. Job ear jab ebbeer, ear peran wōt. Āliktata Anij ear leḷọk ñan Job wōt, ak men ṇe wōt kwōjeḷā juon wōt wōt ñe ej pād ippād jidik mej joñan ad metak. Ekwe jān lọpiden ṇe Job ñan moñin, aolepen ānbwinnin ear booḷ kōn wōt, ak Job ear jab ebbeer. Kōn ke naan eo an Job ej ba, jinen en kar pinej bọtin wōt ke ej dik. Kōn ke en kar jab mour. Kōn ke mej eṃṃan jān mour. Naan eo an Job in. Mej eṃṃan jān mour. Im ñan rein rej pād kōn mejatoto in būroṃōj in, ekwe ren bar ḷōmṇak kōn naan in an Job ke mej eṃṃan jān mour. Naan eo kein karuo, naan in kaenōṃṃan eo kein karuo ej itok jān naan eo an Solomon, ri mālōtlōt eo ilo Baibōḷ im jej aō bar meḷeḷe kake. Solomon juon kar ri ṃweiie. Elōñ an gold, elōñ an silver, elōñ an men in mour, elōñ an armej. Ebooḷ jabdewōt men ippān, ear jab aikuj kōn jabdewōt men. Ak āliktata, ke ej ṃōj an oktam jerbal ñan Kraist, ej ba men kein iuṃwin aḷ aolep rej men pata wūjwaan an mour in. Im naan eo an Solomon ej ba, kwōn kōpooj mej āinwōt aṃ kōpooj mour. Kōn ke āliktata Solomon ear kōpooj mej eo an ilo an kar jerbal ñan Kraist. Kwōn kōpooj mej āinwōt aṃ kōpooj mour. Ilo mour eo an ear bar kōpooje im ear jab jerata. Naan eo kein kajilu ej itok jān naan ṇe me jej aolep im jeḷā, an Paul. Ej ba, Bwe ippaṃ Kraist, message men in jibadek. Ilo naan in an Paul, ewōr jilu point ko reḷap. Kein kajuon, ilo iien kwōj mej, kwōmeḷeḷe kōn aolep men. Kōnke ilo mour in, ejjeḷọk meḷeḷe, men eṇ jemeḷeḷe kake. Eñṇe jekōṇaan ba, kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk ad tōmak ke jenaaj kar pād ijin. Kōnke ejjeḷọk ad meḷeḷe. Ekwe ilo iien eṇ kwōj mej ilo Kraist, kwōmeḷeḷe kōn aolep men. Point eo kein kajuon ilo naan in an Paul in. Im eo kein karuo, eḷaññe kwōnaaj mej ilo Kraist, iien eo kwōj mej, ak koṃro ej Anij jelṃae doon im bwebwenato. Āinwōt an kar Jisōs ba, ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn ña. Ekwe point eo kein karuo in ilo naan in an Paul. Im eo kein kajilu im āliktata, ekwe kwōmootḷọk jān mour in eñtaan in kwōpād ilo juon mour eo me ijo ejjeḷọk jañ im ñilaḷaḷ ie. Ekwe naan in kaenōṃṃan ko kein, ak bar juon alen ikōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol kab kile aolepen ri-utiej rein ad, President in ad, President David Kabua, kōrā in kōrā jeran, aolep minister rein, Speaker, Vice Speaker, aolep member in Nitijeḷā eo, senator ro, kab aolep emiooj, ri-utiej raṇ. Kōṇaan lewōj aō naan in kile koṃ ilo iien in. Irooj rein ad, lerooj rein, im armej, aolep armej in aelōñ kein. Ekwe men in wōt, koṃij kajjioñ ṃool. Koṃṃool tata Irooj ḷapḷap Kotak Loeak kōn naan in mālōtlōt ko aṃ. Jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in adwōj. Im late Mayor Irooj Junior Mangingi Kabua ear bar wōr jinen āinwōt kōj kajjojo. Im ibwiljid ilo jọteen in epād ippād Minister Kessai Note, eo enaaj bōktok naan eo an eo jinen Mayor in adwōj im family eo an. Koṃṃool MC. Ṃoktata ij bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour im kōn adwōj maroñ koba ippān doon ijin im kōṃṃane juon iien aorōk kar ñan mour kein ad, ṃanit kein ad, im minene kein ad. Ikōṇaan jino kōnono kein aō ilo aō kwaḷọk aō kile His Excellency President im Irooj David Kabua, im irooj ḷapḷap rein ad, Irooj ḷapḷap Kotak Loeak, irooj ro jet im lerooj ro jet, im lejeḷā rein jined, rikaki ḷap rein ad, kōrā in rikaki rein jined barāinwōt, im ro rej tōl kōj ilo jukjukin pād ko ad, Speaker eo adwōj ilo aelōñ kein, Vice Speaker, im ri kweilọk ro 30 ṃōtta ilo Nitijeḷā, im family ko adwōj kajjojo. Bwe aō ṃōṇōṇō in bōk jidik iien kar ñan wāween in jọteen in rainin. Im ij itok ikijjien naan eo an jinen Junior. Im ilo ṃool Naan in ameañ jimettan in, eḷap jān jimettan in ilo ṃool im jān waḷọk jān irooj rein raar kōnono ḷọk iṃaan. Im eḷaptata naan ko an irooj ḷapḷap Kotak Loeak. Im ejāmin aetok im ḷap aō kōnono jān meḷeḷe ko eṃṃan ad kar roñjake jān irooj rein raar kōnono ñan kōj. Ak inaaj itok wōt ilo iaḷ in kaṃṃoolol. Im meñe ālijin men ak ikōṇaan kaṃṃoolol aolep rein raar kobatok ilo ālikin raelep in rainin ñan kōṃṃane iien kōjepḷaak in. Im kōj wōj meḷeḷe ke tōre eo in enaaj kōjepel kōj wōj jān doon. Im aolepen wāween ko rej bōk jikin ak jikier ilo awa in rej ñan wōt jeṃḷọkin me jej meḷeḷe kake. Itōmak enaaj bar wōr iien ad wōj kaṃṃoolol doon ilo raan kein ṃaanḷọk. Ak elōñ ro me raar bōk kuṇaer im baj ḷap jān joñan an lōñ im jej jab maroñ kōllaajrake aolepeer. Ak ij kōṇaan kaṃṃoolol ṃoktata irooj ro ad ro raar itok, jar itok ilo raan in eṃṃej ko ad iturin Junior. Rikaki ro ad ilo aelōñ kein, ejjab kōn jar ko aer wōt, naan in kaenōṃṃan im naan in kakajoor ak barāinwōt kōn tal ko raar lolorjaki. Elōñ ro ilo kien eo ad raar kōṃṃane tal eo an kien, ej juon men in utiej. Eḷaptata ñan family in ameañ. Meñe jemeḷeḷe ke Junior ej ṃōttan irooj ro ad ilo aelōñ kein, ilo Mājro in kab ilo aelōñ ko adeañ ilo Rālik. Ak ilo ameañ kar ekkejel tok eṃōttan family in, ej bar letok juon utiej ñan kōmeañ. Im jekōṇaan kaṃṃoolol aolep. Ikōṇaan kōjeroñḷọk juon kaṃṃoolol ñan likao ro kab delegation eo ear itok jān aelōñ in Naṃo. Erro raar kōṃṃane nañin aolepen jerbal ko ṃaantak bwe jen maroñ tōpar iien in. Im ilo raan ko jej armej, reañ armej ippān ḷaddik im kōjparok e. Ebwe an kabwilōñlōñ an aelōñ kein kar iruj jān wōt tōre eo ekar itok ennaan eo ke eṃōj an Junior bōk kakkije. Ebwe an kabwilōñlōñ bwe armej otemjej ro me jej jañin kar jeḷā kajjier im ioon er iuṃwin elōñ iiō ko rej make jar wōt im kajjitōk im eọroñ ennaan kake. Im ilo ṃool raar wōr aer kajjitōk wōt ṃokta ilo tōre eo me rejeḷā ke ejjab ṃakūt ñan Honolulu. Enaaj pukot ājmour. Im kōj wōj jaar jeḷā, ro raar loe im ioon ilo tōre eo raar jeḷā ke epen an naaj kar wōt jepḷaak ñan kar naaj kar mour ear kar pād ie ṃokta. Ak bōtaab jej jaar kōjatdikdik ippān ri-pālle rej ba hope against hope. Ke enaaj kar ājmour im jepḷaaktok. Ekwe ejjeḷọk ad maroñ ilo aolepen wāween kein ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ekar rujḷọk im juon eo ṃōttad ilo mour in kanniōk im bōtōktōk. Im jaar ṃōṇōṇō kake im kōjatdikdik kake bwe eṃool kar juon armej eo me ejeḷā kuṇaan ilo kōṇaan kajin aḷap kein ad jej ba ejeḷā kōḷmānḷọkjeṇ. Im kōṇaan jab pād Eḷaññe ej lo ke aikuj in kōṃṃane jet wāween ñan jet armej, ñan family kein, ñan kien ko ad, ñan eklejia ko barāinwōt, ejjab pād aer ṃakūt im bōk ijo kuṇaan. Juon armej eo me ej reiṃaanḷọk. Im ijeḷā ekar wōr aerro leddik in ippān family in an me ej kabōjaak ewōr aer kar plan ñan juon ilju im jeḷā ijo men eo enaaj kar jeraaṃṃan im le ṃōṇōṇō ñan er. Ak āinwōt aer kar roñḷọk iṃaan, elōñ ad wōj plan ak master plan eo ej pād ippān Anij. Im ej bōk men otemjej. Ikōṇaan bar ālij kaṃṃoolol ñan aolep ro raar bōk kuṇaer ilo jabdewōt wāween bwe jen maroñ tōpraktok juon jọteen eo me eḷap an aiboojoj. Irooj ro raar reḷḷap ilo aelōñ in kab ilo aelōñ ko jet raar kobatok im bōk kuṇaer im ṃōttan men in jeraaṃṃan ko aer, iien ko aer, dānnin kōmjaaḷaḷ, būruon būroṃōj. Aolepen men kein jaar lo ilo raan ko ṃaantak ilo ad wōj jijet ippān bwe jen maroñ kōṃṃane jeṃḷọk in jọteen in rainin. Ekwe ejāmin lōñḷọk wōt ennaan, ikōṇaan ālij kar meḷeḷe eo aō ñan ajri rein, rebōtata ñan Charlene im ajri ro ke meñe eṃṃakūt ak eṃōj an eddek oran pād eo aerro. Im enaaj āindein ad wōj ak ad mour ippān doon ṃaanḷọk im jipañ doon ṃaanḷọk, jeḷā ṇae doon ṃaanḷọk. Ejjab jeṃḷọk unin in. Im ijellọkin ikōṇaan kaṃṃoolol Charlene kōn jipañ ko an ñan Junior. Jejeḷā ñe eḷaññe ear jab jutak ilikin ilo aolepen eṃṃakūtkūt kein im rejañe im kōpooje, kapije im ballin im aolepen wāween kein. Innām ejāmin kar juon eṃṃaan eo me eḷap an buñbuñ āinwōt ad wōj kōnono kake. Bar juon alen ñan Charlene im family in an, rūkaki rein jinen im jemān im ro jet ilo nukun in, jej lewōj kaṃṃoolol eḷap jān maroñ ba. Ekwe bar juon alen ñan aolep rein raar kobatok jọteen in rainin. Im aolep ro raar itok jān jinoin tok ñan awa in āliktata. Ekwe koṃ kanooj in eṃṃool. Kaṃṃoolol eok Minister Note kōn naan ko aṃ. Ilo mour eo an Mayor Junior Mañiñi Kabua, ekar bar wōr juon eo karijeran me ear iọkwe. Im ippād ijin epād family eo an. Im eo enaaj bōktok naan eo an Mrs. Charlene Edwards Kabua. Enaaj itok jān ippān Mr. Padinin Joseph. Koṃṃool MC, iọkwe koṃ aolep. Ṃokta jān aō bōktok naan eo an Charlene kab ajri ro ruo nejierro Junior, naan kile ṃanit eo iṃaantata. Ṃoktaḷọk wōt kobaḷọk ippān rūkaki in jemed im kaṃṃoolol Jemed ilañ kōn juon iien eo elukkuun aorōk im eṃṃan, ijo jej ajel iturin jaki in eaorōk kōn irooj ro kab ḷadik eo epojān babuki. Wōnṃaanḷọk wōt im kile irooj ḷapḷap kotak ḷoea ko epād ippād, lejḷā in jined, irooj ro jet jān ṃōñā ko emān ilo Rālik, eḷaptata irooj ro jān aelōñ in, eo im ḷadik eo ej bar ṃōttaer. Irooj kab lerooj ro ilo ṃōñā eo an Irooj ḷapḷap Kaibuked Tọpinwa. Kile irooj rein jet im lerooj rein. Kile Chief Executive, His Excellency President David Kabua, First Lady Ginger Kabua, minister rein raar kobatok ippād wōj ilo jọteen in, āliktata ippān in ṃōttad. Mayor ro ṃōttan junior im council member ro jān aolepen jukjukin pād eo ilo peḷaakin Ṃajeḷ in rej pād ijin, eḷaptata council eo an Mājro kab mayor ro. Kile aolepen armej in Mājro kab irooj im lerooj ro jet jān aelōñ in. Kile diplomatic corps eo, rikaki ro jemed im jined rej kotak kōj ilo jar ko aer jān raan ñan raan im aelōñ jidik kein ad barāinwōt. Kile koṃ wōj aolep im ro elikjab meja jān er rebar deḷọñ ilo kile in. Kōṇaan kaṃṃoolol committee jidikdik in ear kōṃṃane jidik iien ñan an in bōktok jidik kuṇaer ilo wōt kile an kaṃṃoolol. Im ij jutak ilo etan ajri raruo nejin Junior kab Charlene im bōktok kaṃṃoolol eo an aṃ jinen jān Ratak kab Rālik. Eḷaptata irooj ro ameañ jān Rālik. Epen iien in, kōnke ilo ṃanit kein ad jaki jabwe an jejjo wōt eṃṃakūtkūt iturin. Ak ilo jọteen in jej kaṃṃoolol bwe eṃōj an jedtak mọọ eo. Ilo ṃanit kein ad jej ba ejedtak mọọ eo. Im ejjab aolep iien ej jedtak, ṃōttan jidik ebar pedo bwe jen jab itok turin jaki ketok. Jej kaṃṃoolol Anij kōn juon ṃanit eṃṃan Irooj Kotak ear kwaḷọk kōn ṃanit in, barāinwōt minister raruo eo im jej noḷọk kake. Im raar bar kwaḷọk jidik kōn iien kein jilu raorōk an juon armej. Ikōṇaan bar āliji ke iien ḷotak an juon armej kab iien en jej celebrate ilo ālikin juon iiō, ej iien eo aorōk tata iṃaan eṇ. Iien eo juon, ej iien eo ej bōk kalliṃur bwe ej diwōjḷọk im bar ejaake juon an baaṃle. Im iien eo āliktata ej iien in. Im āinwōt an Irooj Kotak ba ke mej ej kūrtok kōj. Iien kein ruo iṃaan im raorōk jej ilọk ñan e eḷaññe jej invited. Invitation wōt ej bōkḷọk kōj. Kab ñe jej eṃṃakadkad im jidikḷọk im deḷọñḷọk ippāer. Ak ilo jej jab pukot doon. Kōnnaanōk doon im kōjeḷāik doon. Ak jej lale bwe ilo ṃanit in ad ewōr jet iien jej ba, ij jab etal bwe raar jab pukot eō. Ekwe ejjab ṃanit men in. Ṃanit eo, iien mej iien lolo. Ñe baj alin epoon, ñe juon mej ej waḷọk ilo epoon, epoon eunene. Armej in āne weiñ, āne ilok, tōka, eṃṃeej, āne armej, rej pukot kōjkaeḷọk ñan mej eṇ. Remaroñ etal ilo kōrkōr, ḷoon, jet iien rej etal iāneḷọk. Ak kwōj aikuj etal. Im raan in mej, raan in lolo, āinwōt an Minister Note baḷọk iṃaanḷọk, ke elōñ mej jej kab lo er, im rej kab lo kōj. Im jej kaṃṃoolol Anij bar juon alen kōn ṃanit in ad. Ekwe bar juon alen ilo etan ajri raruo nejin Charlene kab Junior, ro im rej jab maroñ kwaḷọk ainikier, kaṃṃoolol an jibwier im jiṃṃaer, im aolep nukun kein aerro, ikōṇaan bōk iien in. Ej baj itok wōt iien eo juon ñan ad karreoik doon im erūllep in, ak im kōṇaan kaṃṃoolol, kobaḷọk ilo kaṃṃoolol ko wōj. Eḷaptata likao ro jeiū im jatū jān aelōñ in Naṃo. Bwe jān iien eo raar roñ ke ejako mayor eo ameañ, raar kōpooj eṃ ajeṇ im ukōt ñan eṃ jimeeṇ im eṃ tiin. Āinwōt ami kar lo juon eṃ an ej epenpen. Im likao raṇ koṃ kanooj in eṃṃool. Ijeḷā ke katak ko an Irooj ḷapḷap ḷōjjeikḷañ kein rej jerbal rainin. Im ejja kilaan wōt ṃanit in eñin jouj ej karijer ippān doon. Ekwe bar juon alen ilo etan aolep nukun ko an Charlene kab ajri ro ruo nejierro. Eḷaptata side in an jinen, kōm kōṇaan kaṃṃoolol aolep. Im eḷaptata kōn ami kar letok jidik iien ñan am kwaḷọk ainikier. Men in wōt, koṃ eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Kaṃṃoolol Mister Pād-in Joseph kōn naan ko an ejjeen nukun in an Charlene. Eḷap ad wōj jeraaṃṃan bwe jouj jej amṇak ioon bok im ṇaṇ. Ej kōnke kōj jej armej in tōmak. Im ilo jọteen in rainin, epād ippād Reverend Russell Edwards eo enaaj bōktok jar in kiil ko ad ilo jọteen in rainin. Im ālikin wōt jar in an, enaaj jarjar juon al jān ajri rein. Im ñe jemaroñ naaj kajjitōk ippān aolep armej in Naṃo, ñe koṃ maroñ naaj jutak jouj kautiej ilọk in an Mary in ad wōj, irooj in ad wōj ilo jọteen in rainin. Im jabdewōt eo eṃōṇōṇō in jutak. Reverend Russell. Juon in iien elukkuun aorōk. Ṃokta jenaaj kōṃṃane jar in, ikōṇaan bōktok jet eoon ilo Baibōḷ bwe jen ḷōmṇak kaki, meditate eo ilo jọteen in ke juon iien eo me eaorōk ñan kōj jej āliktata pād, aelōñ pād ippān Mayor in Irooj Junior Mañini Kabua. Iar bōktok ruo eoon, koṃ itōma enaaj eṃṃan ñan ad kōṃṃane kallib in. Eoon in kein kajoor ej itok jān Ecclesiastes 12 jebta, 1 eoon, ej waḷọk, ej bar waḷọk ilo Jenesis 3 jebta, 19 eoon. Ej ba, ānbwinnid enaaj jab ḷọk ñan bwidej. Ak ad, ak Jetōb ilo kōj, ilo kōj enaaj jab ḷọk ñan Anij eo ear letok. Ilo mour in kanniōk in ej jeṃḷọk, ej ilo an juon armej mej, ḷap jej tōmak ro me rej tōmak ilo Kraist, mour in Jetōb eo an ej continue wōt ippān Anij. Eoon eo kein karuo ikōṇaan bōktok ej waḷọk jān Matu 11 jebta 18 eoon, im jej bar lolo juon iaan men ko me, juon iaan wūtkaije, men ko iṃaan, kōnono iṃaan ej bōlen aim eo an Junior, ak bōlen Junior ekar bōlen kōṇaan bwe en waḷọk men kein iṃaan. Ej waḷọk ilo Matu 11 jebta 28 eoon, ej ba, koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej ro rej jerbal im ban, im inaaj kakkije koṃ. Naan in ej itok jān lọñiin Jisōs make. Kwaḷọk ke jabdewōt eo me ej mour ilo laḷ in im kōṃṃane aolep jerbal otemjej ilo etan Irooj, jej ṇa jān jerbal eṃṃan. Ekwe kōj otemjej ewōr iien ad kakkije. Anij make ear kakkije. Ḷọk in an kōṃṃane jerbal an ilo an kar kōṃanṃan laḷ in ear kakkije. Men in kōj aolep jej bar aikuj kakkije. Im ilo eoon kein ej kwaḷọk ke ro otemjej ro rej jerbal ñan Irooj ilo jabdewōt wāween, capacity ko jej jerbali ilo ad lelōñḷọk etan Irooj ie, ej an Irooj jerbal in. Jeḷā Junior ej juon iaan rein me raar kōṃṃan elōñ jerbal ko me kōjeañ ej kōnono kaki im kōjeañ ej ṃōṇōṇō kaki im ear kōṃṃan ñan kōj ilo aelōñ kein. Im jej kanooj in kaṃṃoolol kake. Ekwe ear jerbal im ear kōṃṃan ijo kuṇaan. Ij uwaak ear leḷọk ñan e. Ak ej aikuj kakkije. Men kein aolep rej plan jān Anij. Tōmak eo wiik eo āliktata iar roñ. Lọjilñin kar peḷḷọk im iar roñ ke Junior eṃōj an leḷọk mour eo an ñan Anij. Unin an lukkuun ekkar eoon in. 11 jebta an Matu, 28. Kōnke eṃōj an leḷọk mour eo an ñan Kraist. Meḷeḷein eddekḷọk ioon aolepen men kein jej kōnono kake. Ear jerbal im kōmaat an maroñ kōn joñan eo me Anij ear leḷọk ñan e. Ba ñan ro nejin, ro nukun, ke ear jerbal ñan Anij ilo capacity Anij ear leḷọk. Barāinwōt kōj aolep, eḷaññe jenaaj bar jerbal ñan Irooj, enaaj bar leḷọk kōj ilo juon wāween eo me eṃṃan. Ilo naan ko jet me jej kōnono kake ilo Baibōḷ ej kwaḷọk ke juon tōre Irooj enaaj bar jepḷaaktok. Ak enaaj ḷak jepḷaaktok, kōj aolep armej jenaaj lo kōn mejed. Bwe ej itōn bōk ro doon. Meḷeḷein ro otemjej me raar leḷọk mour ko aer, rej tōmak Irooj, jekdọọn wōn. Ak ñe eṃōj aṃ leḷọk mour aṃ ñan Kraist, juon raan enaaj bar itok. Ij kaṃṃoolol bwe Junior eṃōj an leḷọk mour eo an ñan Kraist. Ej juon men in kaṃṃoolol ñan family kein, juon men eo me jej kilen reiṃaanḷọk im lale ṇa iuṃwin ad kōṃadṃōde. Ak ej juon men eo me eṃṃan im ear kōṃṃan juon, set juon example ñan family eo an. Bwe kōj jen jeḷā ke meñe ear poub ilo jerbal ko an, ak juon tōre ear keememej ke ewōr an Irooj ḷapḷap Anij im ear leḷọk būruon ñan e. Jen jar. Irooj am Anij ḷapḷap, kōmij kaṃṃoolol eok jota in rainin. Āinwōt ke juon in jota in aorōk ñan kōmwōj aolep. Ke kōmij itōn aeba juon armej eo me eḷap ilo ḷōmṇak kein am. Juon mayor, juon irooj, Mañiñe Junior, me ear jerbal ñan kōmwōj aolep ilo elōñ iiō ko remootḷọk. Jerbal ñan family eo an im ro otemjej me ear jerbal ñan er. Eṃōj aṃ bōk jān kōm juon in aorōkleplep. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōke. Āinwōt ke ilo minit kein ḷọk ñan kōm naaj commit e ñan eok, ñan karōk ko aṃ, ñan pepe ko aṃ. Āinwōt ke eṃōj an kwaḷọk an ḷōmṇak ke ej kōṇaan iwōj ñan ippaṃ. Pād ippān armej ro otemjej rej pād ilo iien in. Kōjeraaṃṃan er otemjej. Kōjeraaṃṃan lōb in. Kōjeraaṃṃan iien in. Ij aje wōj men otemjej koṃ rej pojak ñan jota in rainin. Eḷaptata kōmij aje wōj Junior, Mayor, Irooj Mañiñe Kabua ñan kōjparok eo aṃ. Jeḷā ke kōm armej kōm būroṃōj kōn men otemjej. Ak kōm jeḷā ke ilo am jeḷā ke eṃōj an lewōj mour eo an ñan eok, ej juon men in ṃōṇōṇō. Juon men in ṃōṇōṇō ñan kajjojo rein otemjej, eḷaptata family kein an me raar epaak ilo mour in. Ekwe, Irooj, eñin kōmij commit e an mour eo an ñan eok ilo jota in rainin. Kajjitōk aolepen men kein otemjej Irooj, ilo aṃ ban ṃōjṇọ, ilo aṃ ettā, ilo aṃ kōttāte kōm iṃaan mejaṃ, kwe juon Anij eo, Anij in yokwe, ak juon Anij eo ekwōjarjar. Im kōmij aikuj kajjioñ bwe kōmin maroñ mour ekwōjarjar iṃaan mejaṃ. Āindein am kajjitōk men kein otemjej ilo etaṃ, eto ekwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool Reverend Russell Edwards kōn naan in kōperan ko aṃ ñan kōmwōj kajjojo. Kobatok in ami ear bōktok aiboojoj, aenōṃṃan im yokwe. Jej būroṃōj bwe juon iaan joor ko reḷap ad wōj eñin jej itōn kōjepḷaak ilo jota in rainin. Im ṃokta jān ami naaj eṃṃakūt jān ijin jouj im itok ippān ajri ro ilo tebōḷ eo ij iiō rear ñan ami bōk jidik ṃōttan dān kakajoor ānbwinnid. Naaj ilo raan eo Juje, ejja awa kein wōt jouj im kobatok kōj ewōr eake lo in ippān Mayor kab Irooj Junior Mañiñi Kabua. Im bar juon alen, ilo etan irooj ro reḷap an ilo mọjān ko emān ilo Rālik, irooj ro an ilo Ratak kein, aolepen nukun kein 10 ilo side eo an jemān im jinen. Barāinwōt aolepen nukun ko ilo side eo an jemān Charlene im jinen. Ajri ro ruo nejierro. Koṃ kanooj eṃṃool kōn aiboojoj in koṃ ar itok kake ilo jota in rainin. Iọkwe koṃ aolep. Epojak ke al eo ijeḷā ṇe. Ak ñe epojak, ri-jemān ro jouj im wōnṃaantak. kadedeḷọk wōt jerbal kein an lukkuun ak jabōn repijaḷ, ro rekōṇaan pād, emaroñ pād. Ak jouj im itok ñan tebōḷ eo, ear ṃokta jān ami ṃakūt.